Her yer beyaz örtüyle kaplandı. Karın keyfine hem çocuklar hem de büyükler çıkardı. Bazen o sevinç esarete de dönüştü. İşte yurdun dört bir yanından kar manzaraları. Çocuklar sevindi. Bembeyaz oldu her yer. Pamuk şeker gibi oldu. Büyükler hasret giderdi. Güzel oldu yani. Sevindik. Düşe kalka gidiyoruz ama. Sürücülerse karın keyfini değil, esaretini yaşadı. Kar bastı. Gel 12 diyor, saatten gel. Beri biz buradayız ya. Kar yurdu etkisi altına aldı. Her yer beyaz örtüyle kaplandı. Kırşehir'de polis memuru karla kaplı yola önce vatan yazdı, yürekleri ısıttı. Sakarya'da polisler üşüyen köpeği ekip otosuna aldı, ısıttı. Köpek titriyordu, hemen durdular. Arabayı hemen ısıtmaya götürdüler. Balıkesir-Bursa yolunda kayan araçlar yüzünden trafik oluştu. Araç kuyruğu 25 kilometreyi aştı. Sürücüler isyandaydı. Yol açılırsa gideceğiz. Akşam 9'dan beri buradayız. Bursa İnegöl'de aşırı kara dayanamayan seralar çöktü. Mahsuller kar altında kaldı. Bugün bu üretim durduğu zaman her şey duruyor. Ne bizim seramız büyük olduğu için dayanamadık. Kar kadar çılgınlıkta yurdu etkisi altına aldı. Erzurumlu genç kendini kara gömdü, spor yaptı. Yetmedi, buz gibi suya atladı. Aksaray'da yaşayan yaşlı adam da soğuk havaya aldırmadı, şınav çekti, karda yuvarlandı. Kar yağışını kar banyosu yaparak kutladı. Ve her sabah soğuk suyla duş alırım. Kimse sıcak suyla banyo yapmasın. Tuz, şeker, ekmek yok, spor yaparım. Bursa ve Sakarya'da yaşayan bu iki genç sokakları kayak merkezine çevirdi. Kayak takımlarını giydiler, yokuştan aşağı süzülerek markete gittiler. Çanakkale, Samsun ve Kırıkkale'de de manzara aynıydı. Karın keyfini çocuklar çıkardı. Kar topu yapıp babama atacağım. Yokuştan kaydılar, gönüllerince eğlenip kar topu savaşı yaptılar. Şu anda kar yağıyor, ben çok sevdim. Karda süzülmek, böyle kaymak beni sevindiriyor. Fazla yağdı bu sene.